بسم الله الرحمن الرحيم. Вай шайх, Дала къинхетам бойла цунах, иштта цхьа воккха саг вевзина хилла цунна, иштта, кха, иштта доьзалхо ца хуьлуш, цуьнан хӀусамненан дикка хан хилла, уже баккхий хилла уьш, вообще цхьа доьзал ца хилла церан. ТӀаккха иштта шайхаца дагаваьлла иза тӀаккха. Кха шайхо цунна хьехар дира боху. Цо и цуьнан хӀусамнана, зудчо, майрачо, кха иштта сакан Ӏайг буй. Иза хьала буш, зайт, зайтун, оливковое масло. ТӀаккха иштта цуьнца хьала буш Ӏайга, цу тӀе, кха ворхӀ хаза Къуръан аят доьшуш: «رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين», аьлла. Вот, и доӀа дуй, доӀа ду-кх иза Къуръан аят чуьра. Закария пайхамарс дина долу. Иза ворхӀ хаза доьшуш долуш цӀийнан дас, зудчо, оцу именно, оцу масло дуй, оливковое масло, оцу Ӏайгица цо хьаэтто цу тӀе. ТӀаккха иза мер долуш, шиммо Ӏуьйранна натощак, суьйранна маьркӀажа хан хьахӀоьттичул тӀаьхьа боху ду иза. И так хӀора ден, масала, и деш а, шиммо ворхӀ хаза иза дийша а доьшуш, Ӏуьйранна сарахь дӀа а молуш, Ӏуьйранна натощак хир долуш, сарахь маьркӀажа хенахь, и болх 40 дийнахь бо аьлла. Дийцина цо цуьнга 40 дин, за 40 дийнахь дуй. Вот. ТӀаккха Делан къинхетамца оцу хӀуманах, тӀаккха оцу бахьанах беркат а даьлла, Дала доьзал белла царна, берш, доьзалхо вина зудчо. ТӀаккха доьзалхо хиларца чӀогӀа дукха хан хилла церан вообще вовшах а кхетта. Дукха зама хилла уьш цхьа тӀаьхье йоцуш, тӀаккха воккха саг а хилла иза цу хенахь, и бахьана лелочу хенахь. Иштта вай шайхо хьехар дина, Дала цхьа беркат дина цунна. Дала къинхетам.